Before you dey disregard, hope say Very Dark Man no get more on you. Bobrisky versus Very Dark Man. No, Bobrisky versus EFCC. This new update, e funny, like super funny, super funny, because everybody now na agburu isi ya. Everybody dey try comot im head. All right. Now, I go do several videos today about this matter, but I go dey take them one after the other so that I no go come dey, you know, jam jam issues. You understand? I go take am one after the other. Now, the one wey I wan talk na the reaction of Bobrisky. Now, we dey get information say Bobrisky don pay the 4 million. But wait, before I enter the matter proper, Bobrisky, you no get, you, like, how? What is wrong? Person help you when you dey in need, borrow you money. You get the money to pay. You come twist the matter before you pay. Why be say people wey dey debt people, na why dem dey do like this always? You go dey owe person, you no go wan pay that person until the matter escalate. Wait, your mind na say as the person borrow you the money, you go chop am? Like, which kind wickedness be this? Wetin bin dey your mind before? So if say the man no call you out through VDM, you for no pay the money. Your mind no dey to pay the money before, because you feel say you dey big and influential. It is wrong. Me, I no go support any bad thing for this page. I no dey like talk too much. Make my mouth no put me for trouble. But I go talk for this matter. If you dey owe person money, go pay o. Especially if Very Dark Man give you hours. If he give you hours, just do as he talk. Go pay your debt. Now, I wan even enter the matter proper. Very Dark Man talk plenty things, including say, allege say Bobrisky no sleep for jail, say he sleep inside apartment. Omo, that one, when I hear that one, that one off me. He talk other things, say him pay, the one wey pain me pass na the 15M wey they allege say him give EFCC to drop case, to drop money laundering case. Omo, as I hear that one, I begin shivery. I begin shivery. I begin shivery. I say, eh? No be the same EFCC wey carry one small boy go jail because of $50? Eh? No be the same EFCC? Ha! When we come dey even talk say EFCC don dey try, EFCC don dey try. Na when they go just come, like, how? Anyways, we dey get report say EFCC don react to this matter, and I go do the video for the next video wey I go drop. But let's listen to what Bobrisky said about the whole issue wey dey happen now. Number one be say he don even pay the money, and he use beg pay the money. You understand? He don pay the 4 million. Now, he come write, this one na straight from Bobrisky's status. This one no be say I copy am from any blog or anything. I dey follow Bobrisky. I been follower for Instagram. So Bobrisky write, "My attention has been drawn to a fake voice recording circulating on the internet that I paid EFCC 15 million naira and that I was never in prison. I didn't pay any EFCC money. It's a very big lie. I served my term in full and I came out. Discard any false information." Now, that is Bobrisky talking. That is Bobrisky denying everything from that voice call recording. You see, this denial, me, I no go talk anything because I no dey there. But I know say if true true no be you, you suppose take action, no be to write here, no be to write. Number one, you gats prepare your evidences and your lawyers to sue Very Dark Man and to sue the person wey bring out the voice recording. Shey? And as you dey bring am, remember say these people also get their other evidences wey they get on you. And remember say these calls most times they dey recorded, like the, wetin they call am, the carriers, the service providers, they get all these calls, they keep. You understand? So you go feel say, oh, na a WhatsApp call, they no go get any way wey they go fit trace am. Na lie o. Na lie o. I dey tell you, evidences fit still dey. So now, if you talk this thing finish, you no sue Very Dark Man, that means you are lying. Yes. And as you dey feel like say you wan sue Very Dark Man, remember say you gats get evidence. And remember say it is possible that this call can be, you know, taken up. Like they fit still bring am up from service providers, come ask you better, better question. So if I were you, all these things, I don't know who dey even advise Bobrisky. If I were Bobrisky, I no go even come out, come dey wan drag up and, because you know say as you don talk this one, we go gossip about am. Yes. Now, as you don bring am come out now, everybody don dey talk about am. Before you know it now, EFCC now don dey involved. Bam, EFCC go wan investigate you. If they find anything on you, they go charge you again. You go begin go prison. This thing na wetin you for don settle that first time wey Very Dark Man call you out. Just settle this guy. Settle that guy wey you dey owe. All these things for no come out. But when they tell una make una pay una bills, make una pay una debt, una no go gree. Una go dey form say una be celebrity. The one wey dey pay me, you go say, you no get shame. Say make they carry you come out. Say you go. Who tell you say you no get? Who tell you? I don't know who dey give una all this idea. I don't know who dey give una all this idea. Now see wetin dey happen. You don dey disgrace yourself, dey disgrace your godfather, dey disgrace your family, dey even disrespect EFCC join. Now EFCC now na achọsọ onwe otu. Now tell me the mind, tell me the liver, tell me the face wey EFCC go fit take go catch another person. We still dey talk of Yahaya Bello own o. Wey we never talk finish. See this one no come out again. Which face EFCC fit take now go hold person wey thief $100? Which face? Very soon now, the next thing now, you go see say people go begin canvass, make they scrap EFCC because of all these things. Now, see wetin you don cause. If true true they go investigate this matter, e come be say true true they pay EFCC 50 million. You know say, you don see say you don dabaru EFCC. Only you, you alone. If true true they investigate and na true. All these things, why you dey allow yourself to fall into this matter like this? See as e be now. Abeg, if you dey deny, get reason, get your evidence, prepare, prepare. If na lawyer dey advise you make you do all these ones, make you do all this disregard, disregard. Abeg, arrange yourself well. And Very Dark Man and him people, arrange una self well so that anywhere wey they call una. And another thing wey I wan talk, before you dey disregard, hope say Very Dark Man no get more on you.